deghe e deghe e binti. Custu est de su deghe. Ah! Trinta francos po batro cristeres. Ma si su mese passadu si eo pagadu binti. Eh, a la butecaria in custione non ti atzo prus de bindighi francos, no? Issiroppo po su tussiu e suppostas po sos tròbios. Mele po s'ùturu cun mala. In s'inferru chi ti coghet, bruta mandrona, ma surda ses? Oi oi, po sa presse vostè, ma screbendada mi fo. Ma cantas 'ortas dd'apo nau ca cussa jenna est tropu bassa? E non chirches iscusas como, e ne che fu? Oi sa mimma, sa conca mia ca mi dd'apo segada, oi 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 oi. E de un'orighedda che mancaias, ses sempre in ziru comente sa merda in sos tubos, e ne che fu? Oi oi sa conca mia, tantu est nudda su cropu chi apo jau. E finimidda tocat de fai finta. Bae prus a prestu a mi preparare su su brogu cun su clistere chi depo fai. Ah! Ancora clistere? Ma sempre a scarfinza panelle, forse? Za si dd'ant a fai de risu a palas suas sa dotoressa e sa butecaria? Eh, cun foste ant atzapau unu posidu. Ah va, seu inoghe. Filla mi, fiza 'ostra, mentovau su molente a totu presente. Ah, mi va. Picca, como chi ses bennia, ti cherio faeddare. Ai ai ai, Titina, fai mi sbattere perché mi sento di schizzo. Ai ai ai, ma cosa è successo? Oh, Titina! A cantu paret, tziu Bachis, sa medina de sa butecaria dd'at fatu efetu bellu, de cando ddue fuit troddia troddia a sa fine. Devet diventare dottore? Ma comente mai a tie no t'at nau nudda? Ah no no, de custu no isco nudda, forsis chi si dd'at nau. Mi dd'at nau sa dottoressa chi mi tenet in cura, no, sa dottoressa Peretta falla in fretta. Sa dottoressa Peretta? E poite ddu connoschet? Arratze preguntu. Comente fai a no ddu connoscher si ti est nebode? Nebode? Micheli nebode de sa dottoressa Peretta? Micheli? Eh! Ma cale Micheli? Cando faeddende de su fizu de su Bruvura ses tue chi cheres cumandare in domo mia, ancu t'iscordas de Ah, ma ti faghet ischire ite funt! Picca, lassami cussa maladitta ca ti trunco sos ossos de Finita! Chicca no t'isposare mai, Ustinu Cagagna, ca no est dignu de dda tocare mancu cun d'un'ungra. Ecco. Non nde potzo prus, non nde potzo. Custa limonia mala non est ora de mi che mandare a s'inferru. Gesù, Gesù. Ma ite funt totu custas boghes? Pipì, beni a inoghe ca mi funt sochinde. Una die o s'atra ch'apo a finire in calecunu manicomiu. Chicca, io ca si che simos. Oi, chie at fatu inchietare sa prenda mia istimada? Nara si t'at pipicadu e ite t'at fatu. Custa Titina non dda potzo prus peleare. Cale si siat cosa chi fetza issa non ddi andat mai bene. Pensa ch'est arribbada a mi narrer ca io non so malaidu. A beru, non mi ddu nerzas, fizu meu. A beru est, invece tue ja l'ischis cantu so sunfrinde. Però como finita ca ti faghet male a su coro, no no Bachis, tocca. Oh, ite cheret chi nde cumprenda cussa isastulada de Titina. Eh. Est po crupa sua si cust'urtimu periodu s'est impeorau. E ti dd'apo nau unu muntone 'e 'ortas de che dda cassare de 'omo. Oh, Bachi, eh, como finita. E non podes pretendere ca sos tzeracos e sa tzeraca non podent esser sempre comente cherimus nois. Eh, Titina, su tzucu comente una puddighina ti furrighende, te pones a tener de pesos contro cun a mie. Ia, faghet cara mala chi tenet. Aspetta, ca chirco su berrittolu, guarda, che ti ponzo su berrittolu, deh. Eh, t'ammunto bene sas origas, sa borta non ti 'enzas orromadiu, tocca, runtadi bene. E tue, Titina, passami cussos capitzales chi funt in cue sa manta, ca sa prenda mia istimada depet istare sola, chircando di caderezza, tocca, eh. E custu lu ponimus in conca po dd'acumuzare, de su lettore de su Lu tocas ancora? Arrupare mi cherias! T'apo nau chentumila 'ortas de non ti inchietare diasi che faghes, ca ti faghet male. Oh. Eh. Tue si ca mi cumprendes mi cheres bene. Certu. E deo ti cherzo ricumpensare. Apo detzidiu de fagher esta mia. No, no, Bacchi, non mi ndi faeddes de custas cosas. Ca solu a ddu pensare mi ch'intrat su fritu totu in su dossu, no, no Bacchi. Non ti das in ch'est cussu. Ti nd'ammentas ca ti fio fintzas nau de chircare de portare una Ai, a beru, già mi nd'ammento ca fui sempre nande e torrende a narrere. E como pipica tua ti cheret fai cuntentu. Su notaju dd'apo tzerriadu. Grazie, grazie. Oh, io mi innanzi. Come italiano mi vostè è il notario d'esperienza. E deo apo decididu de carigare a vostè po su testamentu chi mi tocat. Non ant totus ca seus menzus sa pratza. Sa sennora mi fut ispiegande sa situatzione bostra. Mi dispiaghet a si ddu narrer, però vostè a issa li podet lassare in testamentu pagu e nudda. E poite? E poite ca tenies duas fizas de sa prima pobidda e po sa leze quasi totu su chi tenies ispettat a issas. Ma comente est possibile chi unu pobiddu potzat lassare su chi tenet a una pobidda chi ddu cheret bene e chi dd'assistit die e note? E poite deo non seo avocadu e in prus cun sa patente de notaju. E assora nerzedemiddu vostè comente depo fare a lassare totu a pobidda mia e non a fiza mia. Assora mi ispiego menzus. Bie sennor Bachis, inoghe sa leze at unu favore. Difati issa narat chi fintzas a cantu seis in vida 'ois de sa cosa 'ostra nde podies fàere su chi si paret e praghet. Podies bèndere sas tancas, sos palatzos, pònnere in banca su dinari e intestare pobidda 'ostra. Insomma, podies zare totu su chi tenies a chie cheries sentza nessunu impìdiu. In custu momentu sas làmbrigas mi parent inùtiles, mi paret ca gràtzias a Deus non semus ancora in su mundu. Eh! Corazu, corazu sennor Bachis, fintzas a cantu durat s'anima intre corpus b'at semper isperanza. E poi, una pobidda bella comente sennora Pitica si podet fai cussu e ateru. E si non fit istadu pro sa misciaredda. E no, no Bachis, no. Po prima cosa cherzo fai una cosa li cherzo jai unu pagu de dinari chi tenzo costoiu in su trabagliu de su Dinari de de s'afutu de sas tancas de suglias e. Ih, no, no Bachis, non mi nde fai de dinari, ses apo nau ca mi nd'istas a cussu. Però dadu custu chi ses nande, eh, ma mi lu guardo, eh, cantu balet su de sa paritta. Ah, chimbe miliones, ma fintzas duos bonos fruttiferos. Eh, no, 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 no Bachis, finita como, ca non nde cherzo intender de custas cosas, eh. Mancu custu chi ses nande, de cantu fut su bonu fruttiferu chi naras tue. Unu est de duos miliones e unu est de duos miliones e chimbentamila. Ih, male chi m'intendo. No, no Bachis, basta, ca si no mi intendo male eo como. Finita cun custa istoria de dinari e de fruttiferos. Arribaus a custu puntu, deo dia narrer de lasciare Ite nde narat vostè, sennora Pitica? Ma mimmi, si Bachis dda sentit. Giustu, giustu, giustu. Ca como t'azuat a ti che pesare, ca mi che cosa forse puru, ca sa porta fit Est tua totu non torrò. imboligau, est. Che da fais? E aspetta, Bachis, ca da sento io, ca de ses malaidu. E sa porta chi non potzo prus firmare, ca io andamos a cumire. Io sono scappa alle callecas paret duas Paret chi inoghe non che b'at nessunu. Ite istranu. Ma si tziu Bachis si movet de custu aposentu sua, ant a esser sos suos? No, b'at carchi cosa chi non mi cumbinchet. Mi paret chi s'intendat chistione in s'aposentu bellu. De intendu sa paraula testamentu. Babbu tuu e mama tua sunt in s'aposentu bellu cun su notariu Burgos. Babbu tuu e mama tua sunt ordinzende carchi cosa cun cussu notariu Burgos. Che leare carchi cosa a tie e babbu tuu, maccu comente est, andat a finire ca ti ponet in mente. Senz'ateru. De su 'inari suu non mi nd'importat nudda, ddu podet zare a chie cheret. Su chi m'importat, chi non crichet de jare su coro meu a chie cheret issu. Titina, leadezza mi fido, crica de mi agiudare tue. Non mi lasses sola, Titina, contro custa cane mia. Perché de lassare sola, fizza mia? Si non fuit istadu da tie, a dd'ischis de cando mi che fui fuia de custa 'omo? Ma lassa fai po como, ca pois sa signora Pipica at a.